Themgao Elisha in thil kidang abol ho lah a khat, lengpa le asepaite ding twi don ding umlou phat na Elisha in gamsung twi dimsetna aumsah. Moab lengpa Mesha kitipan Israel chunga gal ahin bol phat in, Israel lengpa, Judah lengpa chule Edom lengpa akithouvin, Moab lengpa sat din akon uve. Ahin lampi a avel vel a akitolna lam uvin, sepaite le akilhonpiu ganchate dingin don ding twi abei tai. Hichun leng thum ho chu Pakai a panpi thum din themgao Elisha henga ache u le, Elisha in Judah lengpa Jehoshaphat le Israel lengpa Jehoram chule Edom lengpa jah a gosem saithem khat ahenga ahin puilut din aseijin. Chuin gosem saithempa chun gosem asai phat in Elisha chunga Pakai khut thahat hung kingam jengin ahi. Chuphat in Elisha in Pakai in hitin aseije, Keiman hiche twi velouna lhang ho jouse twi kavesah ding ahi. Twi hung dimset jengin tin, nangho le nasepaite chule naganchate jouseuvin hiche twi chu adon cheh diu ahi, ati. Elisha sei bang bangin ajing jingkah kilhaina gantha phat donin Edom langa konin twipi ahung kitol tol jengin gamsung chu twi adim hel kahsen ahung kitol tol tai. Hiche Elisha in thil kidang abol hi Second King bung 3 sunga akimun ahi.